Khulumkha, phung kaham khajani takhuk bukhuk songno. Tini ang bwskango ma phaiphika live video khlainani bagwi, ba video khlainani bagwi. Tamni hinkhe ani Facebook account hack wng thangkha. Miyani simi ani account o tamo tamo jene post wng tongkha, ang nijebo sai manliya. Tabo ang recover khlainani try khlai tongo, ang norokni thani kisa help sano ki norok ani Facebook page o je post nugwi tongmani miyani 22nd March ni, please norok ignore khlaijabadi. Abo ang kunu khlaiya, ang kunu ani thani tei amtwirokni kunu intention kwrwi. Ang bubagrani bagwi ang against thangwi maya, norok jotono sai mano. Ang bo bubagrani thani no tongo, agini simi no, agini simi bubagra bai no kam khlai phaimani ba. So borok rok tabuk amtwi khe tamo jani uansugwi ani account no hack khlai tini ani bumung twi amtwi khe viral khlai tongkha ba ani Facebook account twi ulta palta post khlai tongkha. Aboni bagwi ang norokno nakar sano takhuk bukhuk song public rokno, norok please o video no je share khlai manjak khlai di. Norok please ani Facebook account ni post no ignore khlaina try khlai di. Ang jeswk dati mano aswkno recover khlaina try khlai tongo. Recover khlai maya wngmani karon khe tabuk ani ro internet rok issues wngwi ma bagwi ang kaham khe recover khlai maya wngwi tongkha. But ang dati no khlainai, tini ni bisingo khlainai ba sarik ni bising phano khlainai. So please norok aswk jora twi naisingwi tongdi. Ang nugwi tongo kwbangma borok rok kaham bo, kaham hwnai to kwrwi, jotono ang hamyani comment mamang no nugwi tongo. Ang bujio, borok rok bo kaisa bubagrani bagwi hamya sajakma nukha hwnkhe to jolinai, thwi tongnai. To ang sudu ani yang twi khe ang norokno clarification ri rwna muchungo je ano chajakya wng tongkhna rok ba ano hate khlai tongkhna o post rok amtwi khe post rok nukmani bagwi. So please norok kisa buji di ani problem no, ani point no tabuk. Norok uansuk di khe Dinesh Debbarma, Bangalore Tiprasa team, jibono bubagrani bagwi hamya saglak, sana bo thangya, and jibono bubagrani against o bo thanglak. So aswkno ang sana muchungo, bisi lok rwna muchungya, belai belai no hambai norokno. Tini swk jora twi ano logi rwi tongma bagwi kha khlaio norok age bo ano logi rwi tongo hwnwi. And ani je account ni post rokno kisa ignore khlaina hwnwi. Aswkno kha jotono no sal kaham, khulumkha.